Hi people, punka ham no rok jotono no ge ko ang maija nai tok ba han bai alok no songli tongo ge no rok na ang poilan simi phunuk jakni pokoi tongo kabang video ti chanani iko ang oro mosla rok joto ri kha jira mosla ge te sutui te pias ri sum haching mosor ri kha te kuno jakya te sorry te chili powder kisar kha iko nai de ang oro butei ri sinai ani tohani butei ran kha ge ba ge ang obo monai nó bay mà lại này này trồng đi so cái quàng máy cream nó khó đó tóc bahan bay lúc thì rồi lubia cái trứng cái ăn máy sa xin ấy norong thaniang koi jawo norong kani overall tab ketang ke please ya no support khaji norong ni support nango norong ni hamjok mu ang nango ang biskango ti binong no ka ham tu bui phununga bati ang try khainai ge ham bai joton